Veteranu Sub-Kais Seremaran Caicedo Trilolo Baucau konsidera MCLN diskrimina no nega juventude frente klandestina nia luta ba libertasaun nasionál. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Sub-Kais Raimaran Caicedo, suku Tirilolo, munisípiu Baucau, portavós Agostinho Belo Maululi husu ba governu atu hadi'a dadus kontestasaun no reklamasaun hodi valoriza funu-na'in juventude frente klandestina nian. Husu, lalika lori lei no lori juramentu hodi ameasa malu kombatentes veteranus ho juventude frente klandestina sira-nia direitu. Tanba lei ne'e ita-boot sira mak halo, la'ós monu husi lalehan mai. No juramentu ne'e ita-boot sira mak hakerek no lee hodi kombatentes veteranus juventude frente klandestina sira hasara tuir de'it. Ami kombatente veteranus juventude frente klandestina husu tenke altera lei artigu 11 Estatutu Kombatentes Veteranus nian. Kontajen ba tempu militánsia iha luta libertasaun nasionál, loke espasu hodi hamosu pontu ruma no aliña balun. Ami kombatente veteranu juventude frente klandestina husu tenke implementa ona lei artigu 30.1 hateten katak kombatentes veteranus nasionál sira hotu-hotu iha direitu ba diploma onra ka sertifikadu hodi fó rekoñesimentu ba kombatente veteranus no juventude frente klandestina sira-nia kontribuisaun luta ba ukun rasik an. Ami kombatentes veteranus juventude frente klandestina sira sente triste tebes. Tanba jerasaun husi FALINTIL ida mak sai ministru, halo lei hodi diskrimina no nega matan-matak fali ba nia maluk luta-na'in kombatentes veteranus juventude frente klandestina sira ne'ebé uluk kuidadu tebes subar ita-boot sira iha tempu situasaun difisil nian. Responsavel Sub-Kais Raimaran, Agostinho Manuel da Costa Belo, fahe boot rekomenda ba Ministru Kombatente Libertasaun Nasionál atu haree joven nia partisipasaun luta libertasaun nasionál. Ne'ebé ha'u husu ba ministru, ita la haree ba, labele haree ba idade boot, haree ba ema nia partisipasaun luta. Maski menór idade ki'ik, sira-nia luta ne'e dala ruma balun tinan 8, balun bele tinan 10, tanba saida? Klandestina de forsa sira-ne'e, balun ne'e ikus, maibé sira-ne'e hanesan organizasaun ne'e, dala ruma balun mosu iha 90, 91, 92. Señór sira labele haree fila fali ba dehan menór idade, haree ba ema nia partisipasaun, labele haree ba idade. Ema nia, maski sira ki'ik, sira-nia luta ne'e dala ruma hanesan fó kontribui ba nasaun ida-ne'e, husi labarik sira mós bele kontribuisaun. Entretantu, família saudozu Emelita Afonso sente triste tanba hetan de'it 0 a 3. Ha'u sente triste tanba ha'u-nia katuas-oan durante ne'e kala nia tula FALINTIL sira lori ba ho be militár Indonézia mak la di'ak. Ne'ebé ninia, nia labele hetan, ninia bele hetan fali 0, 0, minus a 3. Karik nia tula Indonézia ba ho FALINTIL sira karik, dala ruma nia hetan. Veteranu no Konsellu Libertasaun Nasionál hamutuk juventude frente klandestina munisípiu Baucau tempu badak sei halo asaun bainhira Ministru Kombatente Libertasaun Nasionál la tau atensaun ba ezijénsia ne'e. Feliciano Venâncio Belo, GMN.